Láithreoir is misisiníomh agus tá sé an am písa sprí a bheith agan. Tá Holly an seo le maniu agus tá muid chun tuairt faoi gúlán. Holly, an bhfuil tú ré? Come Ray. Aráilinn! Just a second. Bhí sé deacair. Tain, She. go, Cat. trí, Gwig. cuaig Oh, dig, Doug. sé dig, Me Doug. seach dig. Pick it. Yay. Mahu! 1 second, kind of quickly. Fiha! Yay! Géirí Láithreoir. Three machaste. Trí amachchas de níl sé sin ionta go bhfuil. Bhí an sprí agan an sin. Céir de ceapú faoi Holly. Bhí sé iontach, bhí sé dachar agus éasca. Bhfuil tú géirí trí le bhaint as uair bhain eile? Tá.